Empieza cuando la habitación se queda en silencio después de que te llaman. Esa pausa repentina en el aire, ese cambio en la casa donde incluso las paredes parecen esperar. Recuerdas el pasillo en penumbra, el peso de los pasos acercándose, como tu respiración se quedaba atrapada en el pecho. Incluso en silencio, te sentías observado. Incluso en la quietud, te sentías acusado. La luz de la tarde era tenue, pero el miedo en tu interior era fuerte. Aprendiste pronto que cada expresión era un riesgo. Un pequeño error se convertía en una tormenta, una mirada confusa en desafío, una lágrima en manipulación. Así que te entrenaste para congelarte, para quedarte quieto, para explicar menos. Con el tiempo, dejaste de explicar por completo, porque nada de lo que decías cambiaba el resultado. La culpa siempre te encontraba. Fue entonces cuando encogerte se convirtió en instinto. Enseñaste a tu cuerpo a suavizar su presencia. Enseñaste a tu voz a desaparecer antes de que se formara el sonido. Y poco a poco, la culpa dejó de ser algo que te sucedía y se convirtió en algo que creías ser. En algún punto entre su ira y tu silencio, desapareciste de ti mismo. Te convertiste en el niño que cargó con el peso de las frustraciones de todos, el que aprendió a sobrevivir haciéndose invisible. Hoy exploramos qué le sucede a ese niño, el chivo expiatorio de la familia, y qué significa crecer aprendiendo a desaparecer. La casa en la que creciste era una donde la tensión se respiraba en el aire. Se podía oír en el ruido de los platos, en las discusiones susurradas tras puertas entreabiertas, en el llanto suave que los adultos fingían que no ocurría. Sus estados de ánimo cambiaban sin previo aviso. Ira por la mañana, silencio por la tarde, arrepentimiento por la noche. Y en ese ritmo inestable, te convertiste en el blanco más fácil, callado, sumiso, observador, el niño que lo absorbía todo y no cuestionaba nada. La culpa te encontró pronto y te encontró a menudo. ¿Por qué hiciste esto? Siempre eres tú. A veces las palabras eran fuertes, a veces murmuradas, pero el significado siempre era el mismo. Te entrenó, te condicionó. Empezaste a disculparte incluso antes de saber de qué te acusaban. Aprendiste a leer el peligro como otros niños leían cuentos, estudiando rostros, tonos, pasos, anticipando la siguiente tormenta emocional antes de que llegara. Fue entonces cuando la lógica de supervivencia se impuso. El silencio se convirtió en tu refugio. Desaparecer se convirtió en tu estrategia. Te quedabas en los corrales, suavizabas tus pasos, minimizabas tus necesidades tanto que ni siquiera tú podías sentirlas. Aprendiste a existir sin ocupar espacio, porque el espacio se sentía como una carga, una razón para ser notado, una razón para ser culpado. Te llamaban dramático cuando te estremecías, te llamaban problemático cuando llorabas. Nunca vieron que eras solo un niño arrodillado bajo el peso de sus errores, cargando con los escombros emocionales que nunca limpiaron. En el recuerdo, hay un niño sosteniendo un retrato familiar agrietado, intentando mantener el marco firme incluso mientras todo detrás se derrumba. Una pequeña sombra se alza detrás de una figura más grande, encogiéndose con cada voz que se alzaba. Te convertiste en el pegamento invisible que mantenía unida a una familia caótica, pero a costa de desaparecer lentamente de tu propia vida. La búsqueda de chivos expiatorios comienza cuando a un niño se le asigna el rol de amortiguador emocional de la familia, el que absorbe la tensión para que los demás no tengan que cambiar. A menudo viene con la parentalización, donde el niño se convierte en el adulto emocional de la habitación mucho antes de que comprenda siquiera lo que significa la adultez. Con el tiempo, la culpa deja de sonar como una acusación y empieza a sentirse como identidad. Dejas de preguntarte, ¿hice algo malo? Y empiezas a creer, algo debe estar malo conmigo. El sistema nervioso se adapta para sobrevivir a esto. La hipervigilancia se vuelve constante, lee los pasos, escanea los tonos, tracea cada cambio de energía. Leer el estado de ánimo se convierte en un segundo idioma que aprendes sin elegirlo. Culparse a uno mismo parece más seguro que reconocer la verdad, porque aceptar sus errores haría que el mundo se sintiera aún más inestable,
Así que asumes la responsabilidad de todo, incluso de las cosas que nunca tocaste. Emocionalmente, la lógica se vuelve simple. Ser bueno significa pasar desapercibido. Guardar silencio significa estar seguro. Desaparecer se convierte en una armadura emocional, una forma de mantenerse fuera de la línea de fuego, una forma de aligerar el peso de las expectativas de los demás. Cuanto menos necesitas, menos arriesgas, menos te lastimas. En metáfora, te volviste hábil para sobrevivir a lo que nunca fue tu culpa. Te plegaste como el papel, delgado, silencioso, obediente, para que pudieras encajar en los espacios a los que otros te obligaban. Cada adaptación era un mensaje para tu propio cuerpo. Mantente pequeño, mantente invisible, mantente seguro. Esto es condicionamiento traumático sin necesidad de palabras clínicas. Cuando el cerebro asocia visibilidad con peligro, aprende a borrarse a sí mismo. Oculta partes de ti en nombre de protección y lo llama personalidad. Y debajo de todo esto está la verdad que nunca te dijeron. No dejaste de ser amado, no te vieron. Ese niño no desapareció, simplemente creció. Los patrones de supervivencia que aprendió en silencio se convirtieron en hábitos, luego en personalidad, luego en identidad. Lo que una vez te protegió, ahora recorre tu vida adulta como una sombra silenciosa, moldeando decisiones que ni siquiera te das cuenta de que estás tomando. Empiezas a disculparte en exceso antes de que algo salga mal, ofreciendo "lo siento" como un acto reflejo en lugar de un sentimiento. Te preparas para la culpa incluso en momentos de calma, porque una parte de ti aún espera que alguien se gire y te señale. Evitas la confrontación aun cuando la verdad te acompaña, prefiriendo la incomodidad al miedo a la reacción. Permaneces en silencio en espacios donde mereces hablar, reduciendo tu voz por instinto, y en las relaciones te deslizas hacia el papel del que absorbe, el que soluciona, el que lleva el peso emocional, porque asumir la responsabilidad se siente más seguro que arriesgarse a un conflicto. A menudo te sientes culpable simplemente por existir, como si cada paso necesitara una justificación, como si respirar demasiado fuerte pudiera perturbar a alguien. Anhelas profundamente la paz, pero la visibilidad te asusta. Ser visto se siente peligroso, aun cuando nadie te mira con reproche. En el trabajo, amistades, parejas, gravitas hacia dinámicas que se parecen a tu rol de niño. Eliges personas que necesitan calma, sosiego, control. Eliges entornos donde tu silencio es útil. Minimizas tus logros para que nadie se sienta atemorizado. Suavizas tus victorias para que nadie te decepcione. Silenciosamente asumes cargas adicionales, esperando mantener la paz como antes intentabas en casa. Durante el estrés, te desvaneces emocionalmente, te entumeces, te retraes, te desconectas. Desapareces dentro de tu propia vida, no porque quieras, sino porque desaparecer una vez te mantuvo vivo. Tu cuerpo recuerda lo que tu mente intenta olvidar. Llamas a esto independencia, pero es aislamiento disfrazado de fortaleza. Llamas a esto calma, pero es miedo a reaccionar, miedo a desatar viejas tormentas. Dices que no quieres molestar a nadie, pero la verdad es que te enseñaron que necesitar algo te convierte en el problema. Y con el tiempo, estos patrones se vuelven tan familiares que los confundes con quién eres. Tu identidad aún guarda ecos de aquella niña, la que aprendió a existir sin ocupar espacio, la que aprendió que el silencio era seguridad. Estos ecos te siguen a momentos que deberían ser alegres, a relaciones que deberían ser confortantes y espacios donde tu presencia debería importar. Porque es difícil sentirse presente cuando tu infancia te enseñó a desaparecer. No eras demasiado silenciosa, estabas sobreviviendo. Cada vez que retrocedías, suavizabas la voz o te quedabas quieta, te protegías de la única manera que un niño sabe hacerlo. No eras invisible, protegías tu esperanza, resguardabas esa pequeña parte de ti que aún creía que las cosas podían mejorar. No te distanciaste, sino que te volviste cuidadosa, aprendiendo que la cercanía podía volverse aguda sin previo aviso. No perdiste la voz, la escondiste donde estaba segura, en los rincones de tu mente donde nadie podía convertir tus palabras en culpa. Pensabas que desaparecer mantenía la paz,
porque en aquel entonces el silencio era el único escudo que tenías, pero solo te mantuvo pequeño, encogiéndote en versiones de ti mismo que no podían respirar libremente. Cargaste con la culpa porque nadie más lo haría, porque los adultos que te rodeaban eran demasiado frágiles, demasiado rotos, demasiado envueltos en sus propias tormentas como para asumir su responsabilidad. Así que la asumiste, no porque la causaste, sino porque no tuviste opción. Nunca fuiste el problema, fuiste el testigo, el que todo lo vio, todo lo sintió, todo lo absorbió. No fuiste dramático, estabas solo, un niño parado en el centro de un clima emocional que nunca creó, refugiándose en silencio porque nadie le enseñó nada más seguro. Y ahora, como adulto, la verdad comienza a revelarse suavemente.